Malawi Today. Ma breaking news akulu ma breaking news pamene tili ife pano kukonza ziko pali ena akuononga zikolo. Pamene president ali busy kukonza ziko lino pali ena ati omenyera maufulu akuononga zikolo. Tili pano kufuna kuti tikambirane komanso ndikuziwiseni. Pamene pafika Nthamanja Boys ndati ndikuziwiseni kuti siku lina mukhoza kuzamva kuti munthu uja anazimisidwa atu amene uja. Munthu uja anaphedwa atu amene uja. Chifukwa pafika saizi yonena kuti oloko mikoko yogona yazambatukano sopano kuyang'ana kusapidwaku kuti kodi mwana amene yakufuna kuthandauza chani? Mwana amene ini ndani? Chifukwa anthu ambiri amasindika Nthamanja Boys ndi kapolo wopanda sukulu mwana wa chabe sangatizunguze ife koma ine ni manena mosindika kunena kuti asogoleri siku lina lake kapolo anasanduka mfulu. Ngati achifundo angabwere kumugwira mkono kapolo koma ngati kapolo pali ogwiridwa mkono kapolo omugwira mkono palibe kapolo amakhala choncho. Ndiye ine ndati ndikuuzeni breaking news imene kuti ine ndayamba kusakidwa nonso pano ndipo ndikusakidwa ndipo mwamozi wondisaka ineyo ndambu yanga alongwawo amayi yanga ayambano sopano kupanga chiwembu chofuna kuti atapeze Nthamanja Boys akuti athane nawo. Ndiye ine ndimanena kuti ngati mungaziwe chilungamo muziwira kuno. Chifukwa ine ndinanena kuti sapitwa ikatuluka izabwera kukhala pakati pa activist wa mabungwe kapena pa group kapena ku charity kapena ku mzikiti wandale ku office kwakoko ife situo panduna pano kuti awanda anduna DPP awanda achani awa ai ife timango bwera pa chilungamo popeza ife nda Malawi tiyeneka kukonza ziko ngati Malawi tiyeneka tikhale pa mtendere tiyamikire zabwinozo tisavinikire manyi. Ndinakuuza nipo nikumbuyoku kunena kuti Aboni Kalindo ana imbira munthu wina wake foni. Timvesesane hapa. Apa ndikupanga pozi munthu Aboni Kalindo ana imbira munthu wina wake foni amene tikatizo munthu wina ake ngati tikumbisa. Aboni Kalindo ana imbira Agape Khombe foni. Agape Khombe muli bwanja chimwene ati libwino mungandipase namba ya Mbeta mungandipase namba ya Frank Mbeta Aboni Kalindo anaimba kupasidwa namba itu ndi Agape Khombe Aboni Kalindo anaimba abwana muli bwanji kwaimbira Frank Mbeta ife tili bwino abwana kunja kuno mukuimva nkhani yanu Ambeta aja atone general athu aziko lino anayankha abwana titumizireni ndalama kapena lowesani ndalama ife tikudifendani. Aboni Kalindo tukumuimbira Mbeta nuso pano abwana ife tikudifendani akuti tuomenyera ufulu amene mumvesese. Iyi ndi breaking news ine ndi mwini wake wasapidwa Nthamanja Boys muziziwa kuti timaswa pano chilungamo nyandati swapi umangoziwira onyenga uyu musevesi yawo amakonda azimai kuwapasa uneneri ya kuwagwira sevesi kana musalire namakufuna bangena wachisembwere uyo amene ndi wachisembwere sawo naso kuti chani ndamang'ina amene ogulisa mang'ina. Aboni Kalindo akuti ineyo ndayamba sopano akuti ningonena chilungamo kuti Aboni Kalindo ayamba kudana ndi anthu ena azinzawo ocheza nawo. Uku nimangofuna ndikuyambireni kuti muziwe kuti Aboni Kalindo anayambira Agape Khombe. Agape Khombe muli namba muli ni namba ya Mbeta Agape Khombe ndikutenga namba lako apasa Aboni Kalindo alongwa amayi yanga ambuyanga amenewa. Ambuyanga wandikuimba kwaimbira atone general Ambeta abwana mukuiziwa nkhani ili kunja kuno bwanji solowesani ndrama tikudifendani nkhani yayambika. Ine nditatuluka pano ndikuidimanda imene ijayo lero Aboni Kalindo akutulusa azinzawo ku Malawi First akuti ndamene akupereka ma information kwa Nthamanja Boys akutukana azinzawo kunyoza azinzawo pamene bungwe lo sila Aboni Kalindo wokha. Kubungwe kukuli anthu ambiri ndithu amene isapitwa ili kunyumba kwawo konko Aboni Kalindo sapitwa ili ndakazawo amayenda nawo amene asiyawa. Aboni Kalindo chibwezi chawo chogulisa mang'ina agona nawo pakali pano sapitwa ili kumene kwa amaimvera amene ogulisa mang'ina nawo sapitwa ino amaimvera ndipo amayenda nawo.
So Boni Kalindo ndapempha kuti ngati akusaka moyo wa ine angosaka, komanso ngati pali chidani angonena pokhapokhapo mchidani chikuti chithe abwerere akhale pa position yabwino. Komanso Boni Kalindo sabwerera, ndikufuna kulengeza pano kuti wathatu mkuluyi kuthatu uku ndi apita ndandale tu uyu abwerera tu apita kumasewero uyuyu chifukwa chochita chake chili kumaseweroko. Ndangodusa sina chole nkhwani. Boni Kalindo ayamba kuchosa anthu, ndipo anthuwo sanayambe lero ndikanakhala woti ine mwina ndinalongozitengera. Brother Salo anali wa Malawi First, anamuchosa Boni Kalindo, anamuchosatu Boni Kalindo, ndipo ine ndinaziziwa kuti Brother Salo wachosedwa, ndipo kwachosedwa azimayi ena ku Malawi First iko. Ndipo Malawi First si ya Boni Kalindo ayi. Malawi First iyi inamangidwa ndi anthu amabungwe, ndiye amabungwe amene amanga Malawi First. Lero Boni Kalindo anaswa yaonseja Boni Kalindo kutenga Malawi First ngati yawo, pamene Boni Kalindo nawonso anangosogozedwa ngati founder osankhidwanso ndi anthu amene anatenga mabungwe awo ndi kusakaniza ku Malawi First, kuphatikizapo ndi CCTV. Chifukwa CCTV ndiye ya Boni Kalindo imeneyi, koma Malawi First si ya Boni Kalindo. Malawi First inazunguliridwa ndi ma-activist. Number 1, pali Richard Mphepo wa Unified Ntokoto, alikonku ku Malawi First. Ndiponi Kalindo amene, ndiponi Kalindo amene iyi ndiye mukhale pompo mumvesereso pano. Pali ndandanda wa mayina kani mali pondo akulera ana awantwa mulungu anapita kutaka tombeleredwe vuto lao ira kwina akachekera ku pali Pongolani wa Ndengere ameneyi ndi wakumangochi ameneyi Pongolani ameneyi nayenso ali Malawi First mu ameneyo ndaboni Kalindo na amenewa ndaboni Kalindo. Paliso apa amagowa akuluchenza a Defenders Coalition amene wali Malawi First momwemo amene wanso ndaboni Kalindo. Pala Masauko Banda amene ali Malawi First momwemo amene wandaboni Kalindo. Pali Brother Salo anachosedwako, pali azimayi ena anachosedwako. Ndiye ine ndikalina zimene zakuti Boni Kalindo ndikuwala kwira kwambiri. Kodi wonsewa amene wawo awa ali ni mabungwe awo anatenga mabungwe awo ndikuayika ku Malawi Freedom ku Malawi januku kwa Boni Kalindo. Kodi amene wawo akufuna atandauze chani? Boni Kalindo ndanthuomvesa chisoni kwambiri. Boni Kalindo amunyoza Ntanyiwanso nayetu Malawi ujeni Malawi First anali moto Ntanyiwawa anatulusamu. Munali anthu ambiri, anyamata ena ali Mpopo, Alufeyo anali mmenemu, anyamata ena otumikira anali mmenemu anatulusamu. Kodi Malawi First ndi ya Boni Kalindo okha kapena ayi? Bwanja Boni Kalindo akuchuka ni Malawi First pamene azibale ena azinzawo abale yawo ena Boni Kalindo akabasa adiyesera azinzawo amene asiya mabungwe awo ndikukajoina Malawi First, ndikumayendesa Malawi First, ndikumusankha Boni Kalindo kuti tisogolere. Boni Kalindo uja akaona kuti kuli ndrama akwathawa anyamata onsewa ndi atchula apawa, iye kukatenga ndrama zija ndi anthu achilendo agavi yawo pamene umumulibemo. Kukatenga aujeni andani yawa kumakatenga MCP kumakwira nawo ntchito kumayenda nawo limodzi pamene mmene mumulibemo. Asogoleri ndiye ndati ndikuuzeni kuti breaking news iyi akuti ambuyangawo akuti ali busy kudana ndi azinzawo, ali busy kuchosa anthu ku Malawi First iko akuti chifukwa cha Nthiramanja Boys. Ndiye mafuna ndauze mosindika kuti Nthiramanja Boys alikuwa akakanu banja limene linathawo. Nthiramanja Boys ndisapitwa alikuwa abwezirano amene mukugona nawo ogulisa mangi nawo. Nthiramanja Boys alikuwa azinzano amene mumayenda nawo nda Malawi First iwo ola kwa gavi yawo. Nthiramanja Boys amene asapitwa nyani wa Mpongo, Njoka, Ankwezule, Mireme, Misato, Anapolo, amwazikana ziko lino ndi atulukatu kupirira mulanje ndiye auluka amwazikana chitipa tusanje kalonga mangochi. Ndiye sabidwa ino muimva kupweteka kwambiri Boni Kalindo ngati simusiya. Mwachisanzo ndikupaseniso tenga wabwino bwererani kuziwene mukapanga. Chifukwa muono ngati uku kubwererani. Inuyo ngati mukufuna kuabera andale simuabera andale koma mwauze chilungamo. Kodi apapa maina atuluka ku parliament kunena kuti anthu awa ndamene aba ndrama zanifi uku ndikubatu uku. Inuyo munyamuke
wina wake azatchula kuti ku DPP kuli ena akuba, ku MCP kuli ena akuba. Ndiye inu muzibwera namudimanda iyayi bwanji mukutchula mayina. Lero ku parliament sotu kwatchulidwa mayina ambavazo. Lero mudimanda ndani? Lero aboni kalindo muopyesa ndani? Lero tu mayina sizoti nthamanja boys amatchulwa mayina yekha iyayi. Lero list yatuluka ku parliament konko mopanda aso chinsisi kuti awa atenga nawo apindula nawo ndrama za CD za chanizi za ngongole. Ndrama za madefu apindula nazo izizi madefu imene iyi ndipo funika kuti apa aliyense angongole izizi zafika pa chiweniweni ndipo zaopya. Aboni kalindo amazuzula nzawo amapereka mayina opanda umboni, amapereka zinthu zopanda umboni. Timakhala Google kale taziziwa kale kuti awa akupita apa ndipo awa athera apa. Sabito ino yamwasikana pena paliponse kuphatikiza ndi kubomako. Ndimalangizaso akuti akuboma musamale kwambiri. Ino ya DPP musamale mukuyendesa boma lino. Ife tigwira nanu ntchito tizakhala nawo pano protect ife kukonzekera kuteteza muthalika ndi mmene akugwirira ntchito. Nduna inu mukulimbana ndi 2030 tazilimbanani koma ife tizateteza muthalikayo ayende chonchi agwire ntchito chonchi mpaka na pamene papo apa tizavomereze kuti mkuyu akapume mwamtendere azikayimba usana asamakavutisidwe asamakagokedwe kuti yayi apa katangale apa chani iye akufuna kutesa katangale. Pali wabungwe wina akuzala katangale uja. Uyu tuponi kalindo yakuzala katangale tundambetawa. Alex Kamangira ndidolo ndi gentleman. Sylvester Namiwa ndidolo ndi gentleman. Aboni kalindo akutha amayangana kumene kuli ndrama. Kaya ndi kusavuka, kaya ndi ufiti, kaya ndi kupenga. Ndiye akapengere kwa njeza kwa ukongo. Mwina tizikagwira kwa ukongo. Koma ngati apengere kulilengweko. Iye ndiyacho kachotama ngati kudusa muzomba mutu wa pasi. Tikasiya kumentoro. Ndapempheso kuti asiye kunyoza azinzawo, asiye kuchosa ku Malawi First yanthu kunena kuti mukupeka ma information kwa Nthamanja Boys ndino ayi. Nthamanja Boys ili kunyumba kwanu konko pamene mukuendapo inu yaboni kalindo Sabito ili pompo ndikuti kuna Atapolo, Ankhwezule, Misato, Mamba, Amileme, abatwa kuno ena amati mizugu atatulusa zonsezo za mwazikana ziko lino zikuvutani kwambiri. Breaking news ndituluka mu studio ndibweranso mchigawo china popeza kuti ine ndatokota kwambiri. Manyasa Ndasanzika Manyasa iphulika imeneyo zingatiriza pano sogolera ndiriza nzinga pano dir ndi ana mame atuluka mikhwezule mifiti zatuluka basi atamasula agalu kuno. Sabito yamwazikana ena ayamba kusakira chiwembu mwini wa Sabito akuti aphedwe ndi alongo amayi anga kufuna kupha nzukulu wawo. Iyayi chilungamo chibwere pa mtendere. Inuyo mungo ndiuza sogoleri ndasiya ndigwira ntchito motamandika ndipo ndikuoneni pa ground kuti mukugwira ntchito yotamandika. Kuba musiye, umbava musiye, kunama musiye, zimenezi kuononga zipani za anthu fa mukalowa kuite mumaononga chipani mmathawako. Mukalowa kuti DPP mmaononga chipani mmathawako. Mukalowa kuti mmaononga chipani mmathawako chifukwa mmafuna ndirama zokhazokha. Leronso mukuya ku DPP a DPP opepera opusa anthu opanda nzeru akukupasaniso inu yaboni kalino ndalama ati muzidefenda manyiwo ati muzidefenda zonunkhazo. Izi zanunkha kwambiri izi. Ndasanzika mu studio muno.